Ining istorya mga pangga mapapadapit ki pay lagapit. Ki pay pangaran pa sa ng pangaran, Bicolano na. Ini si pay lagapit mga pangga, naka-star ini sa bako mabaga sa pag memenos. Naka-star siya duman sa bukid. As in, harayo sa syudad. So, sa madaling sabi, ini si pay lagapit, medyo uro inosentihon ini. Inaragihan tamang bagayan, kita mga tao. Kan kita baga hubin-hubin pa, medyo uro inosentihon pa man kita. Malawag ka sa mall, ang chinilas mo, may nakabaragting na alambre. Itong pag naglalakaw ka sa tiles sa mga pangga, mangilo. Tapos, takot kang magsakay sa escalator, takot ang chinilas mong may alambre, baka sumabit. Nagpa-Manila dahil ni mga tugang si Paimong Lagapit. Since na may siyang maistaran duman sa Manila, may siyang kabistado, nag-check-in iningon yan si Pay Lagapit sa hotel. First time, pighatod siya kay itong room boy. Pighatod siya duman sa sayang kwarto. Pag laog din na sa elevator, sabi ni Pay Lagapit, ara mo, Nunoy, dawa ako taga Bukid, dawa ako taga Bolod, dahil ako mapalo ko. No. 5 minutos na kita digdi sa kwartong ini. Yun ang kwarto ko. Salit-salit bagay. May pating bintana. Mayong higdaan. Yan ni hotel ni digdig. Pero makanuson man. Tinatsaram pa. Sabi na kasurumboy, Pay Lagapit, nasa elevator pa sa naman po kita. Relax na. Relax na. Ang ngan, pag abot na duman sa kwarto sa hotel, pig-tour na kaso romboy, Pay Lagapit, ini po tabian sa imong queen size na higdaan. Pig-instruction ng kaso romboy si Pay Lagapit pag abot duman sa CR. Itong CR pala na ito, high-tech. High-tech pala nito eh. Kung kita digdi sa probinsya mga pangga, ang mga kasilyasan digdi bago ka ma-CR, dapat matibay kang magpa-shoot. Ay duman. Pag nagsabit yan, bubuhusan mo. Piktok doan kang romboy si Pay Lagapit duman sa CR. Sabi kaso romboy, Pay Lagapit ini pong CR may high-tech po ini ha. Ini dorong ini, kunyan ini daeng mo na ini pipinduton pag ipa-flash mo na. Ihahawi mo lang ning siringke ng kamot mo. May sensor eh. Pagkaway mong siringkay ni kang kamot mo, automatic na yan, na-flash na yan. O di bilib-bilib si Pay Lagapit, maayaw man kan sa Bicol. Ngunyan, mahiling daan ni Pay Lagapit mga pangga swimming pool. Nag-isip-isip si Pay Lagapit duman sa swimming pool, piki-imagine niya, baka nga dakulaon ngayong iniduro ini. Ngunyan, sabi kay itong romboy kay Pay Lagapit, ngay Pay Lagapit, pwede ka po dyan maglangoy. Yeah. Luminokso da duman si Pay Lagapit, tamalang tuod iyan sa salog. Una ulo na dive yan eh. Paglukso ni Pay Lagapit duman sa swimming pool, na paghuna niya pagkaduro da kulang inidoro. Sabi ni Pay Lagapit duman sa romboy, no, dahil mo paghawi ang kamot mo. No. Dahil mo pagplasta baka kung kakanon ako. Salamat, Eman Sanchez, sa pagpadarakan istorya sa Facebook. Pagramdam ini po istorya sa nakat, hang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright?